Алгыс түмсүү аргыһа Алгыс. Фатина Степановна Николаева аатынан Алгыс бэтэрээннэр кулууптарын 30 сыла. Алгыс. Алгыс диэн тылы иһиттэххэ, инникигэ сырдыгар эрэ ылыр, үтүөнү эрэ кэрэһэлиир, дьолу-соргуну эрэ тускуллуур, киһи эрэнэ итэҕэйэр дьикти кэрэ алыптаах тыла. Биһиги төрөөбүт Сунтаарбыт алгыһынан арыаллаан барыбытыгар сылаас салгынынан илгийэр, истиҥ сыһыанынан сүрэхпитин сылытар. Онтон ытык сирбитин алгыһынан уруйдуур-айхаллыыр дьонунан биһиги буолабыт. Ытык-мааны кырдьаҕас, орто дьоһун саастаах, эдэр кэскил ыччат, бары бүттүүн, түөрэхтэрэ түспүт төрөөбүт дойдуларын алгыһа кимнээҕэр да, туохтааҕар да ордук күүстээх уонна күндү. Төрөөбүт күҥҥүнэн эйиэхэ алгыстаах өрөбүн аныыбын. Ылбаҕай ырыалаах сунтарым, дорҕоно хойута сунтарым, олоҥхо дойдута сунтарым, Өрүүнэ сэргийэ сайда тур. Эн уохтааҕыҥ буорга үөскэммин, сэлэ күөх кырыспар талаллан, эн үөттээх салгыҥҥын ыймахтаан, алыптаах ырыаҕар ыллардым. Тылбаҕай ырыалаах суунтарым, торҕоно хойуктаах суунтарым, Олоҥхо дойдута суунтарым, эрүүнэ сэргийэ сайда тур. Сугунур хатыҥнаах күөх хочом, эйигин мин олус таптыыбын, биһиэбин ыйабыт алаһам, олохпун дьоллообут мин дойдум. Ылбаҕай үйэлээх суунтарым, дорҕоно тойуктаах суунтарым, олоҥхо дойдута суунтарым, өлүүнэ сэргийэ сайда тур. Киһи алгыһынан, дойду алгыһынан, бэргэн этииннэн Алгыс бэтэрээннэр кулууптара төрүттэммитэ, үлэлээбитэ, айбыта-туппута быйыл номнуо 30 сылын бэлиэтиир. 1986 сыллаахха Сунтаарга Алгыс диэн кырдьаҕастар бэйэлэрэ этэллэринэн бэтэрээннэр кулууптара тэриллиитэ соһуччу да, сонун да курдук этэ. Бу түмсүү салайааччытынан, тэрийээччитинэн, оҕо эрдэҕиттэн дьону-сэргэни түмэ тардар дьоҕурдаах Фатина Степановна Николаева этэ. Кини кэскиллээх этиитинэн, ырааҕы көрүүтүнэн бу кулууп тэриллэн, билигин түмсүү, Сунтаарбыт сирэйэ уонна киэн туттуута. Этэҥҥэ олорбут иэримэ дьиэҕиттэн итиллэн үөскээбит Өлүөнэ өрүстэн эн бардыҥ сэриигэ эдэркээн доҕорум. Алгыс түмсүү төрүттэнэр сылыгар музыкальнай оскуола салайааччыта Светлана Максимовна Исаева кырдьаҕастар хуордарын тэрийэн кулуупка улахан тирэх буолбута. Бу хор хеттонус аҕуонус сылларга Оройуон киинигэр күүстээх самодеятельность кэллэктииптээх райпотребсоюз этэ. Алгыс клубу Бачыына Николаева салайааччылаах, кинини кытта бииргэ үлэлиир доҕотторо Мария Дьөгүөрүбэ Тойуктаах Маарыйа, Владимир Уйбанов, Елизавета Матвеева, Елена Наумова, Мария Прокопьева, Мария Попова, онтон да атын этилэр. Кинилэргэ бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа эмп үлэһитэ Анастасия Савинова, партия райкомун үлэһитэ Анна Яковлева, оҕо саадыгар иитээччи Ксения Игнатьева, Мария Хоппуронова, Мария Исаева холбоспуттара, уонна эбии ыллыыр дьоҕурдаах дьүөгэлэрин ыҥыран саҕалаабыттара. Художественная деятельность самая активная туохтар иһин диэммит би утан наһаа үчүгдүк саҕалаабыппыт ол курдук онтон иккис үһүс поколение буолан бу алгыстар диэн туох ааппытын уларпыппыт. Анна Фатина Степановна өннөөх, конечно. Биһи буолаана элбэх баһиринэн иин һырыттыбыт Ленскайга туоха Мэҥэ Хаҥаласка Хоробукка Дьокуускайга хаста да барыттыбыт туох иин тэристибит иҥин. Ол сена хамсааһын баар. Ону буолан кырдьаҕас бу третье поколение диэн билигин де хаҥа кэлли политика биһи буола хаҕалааппыт уже отучча сылан эрэ буоллаачыбыт. Билигин көлүөнэ уларыйаҕын наада, конечно, постепенно ону тучуй бааты үөрэ көтө сылдьабыт. Хорохпут түрдоннаах, хорохпут түрдон биэстээх, биэһэнчэлээх ахсааннаах этэ. Онтон дьэ холобур мин аҕабын алтабын туолан олоробун. Отутулубун мин онно биэһэн алталаахпын холобура. Тэбиэлэнии бар. Онон бу биһи бэйэбит этэргэ дылы быһаастыылар көрсүһэммит, төрөөбүт күнү, үбүлүөйү, ото улуус туохха наадыйар да онто барытыгар биһи ыырдылар да инники сылдьабыт. Туох көрсүһүү буоллун, туох эрэ аһыллыы, туох эрэ мероприятие аһыллыы буоллун, нэһилиэккэ, улуустарга баран көрсүһүү буоллун. Ыһыахтарга буоллун барытыгар бу алгыс клуба суох буолбат. Оннукка үөрэнэн хаалбыттар быһыылаах. Оннук ханнык даҕаны биирдэ кэппиэйкэ биирдэ туох туоҕа суох общественнай ноҕуруусканы толорон бытыйан кэллэхпит. Түмсүү тумус туттар киһитэ Бачыына Николаева күн сириттэн суох буолбутун кэннэ алгыстар, кини үтүө аатын үйэтитэр туһуттан, түмсүүнү сүтэрбэт-симэлиппэт сыалтан 30 сылы быһа олус айымньылаахтык үлэлээн кэллилэр. Иккис салайааччы Евдокия Павловна Петрова Сунтаарга көмүс илиилээх норуот маастарынан, күөх үүнээйини кыайа-хото үүннэрэр далбар хотунан биллэр. Тоҕуһан сыллаахха барыларын көстүүмүн, хоннорун тигэн, отоһоннук үлэлээн сылдьыбытым уонна кинилэри салайарын салайбытым. Онтон туохха мин 5 сыл халайдым. Мин халайарым хахха биэһэнтэн тахха буола сылдьыбыппыт ахсаан өттүнэн тоҕус киһи дьээдьэ алгыс кулууп чилиэнинэн киирбиттэрэ. Ол 5 сыл устатыгар биһи наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит. Элбэх бу туохтарга улуустарга да сылдьыппыт туоҕунан концерты, выставка көрдөрө уонна бу улуус нэһилиэктэригэр үксүгэр сылдьыбыппыт. Уонна туохха сүүрбэ сылбытыгар буоллаҕына буолар буоларынан сибээстээн үс автобуһунан Мэҥэ Хаҥалас хорообутугар отучча буолан бара сылдьыбыппыт. Наһаа үчүгэйдик сылдьыбыппыт. Майаҕа да сылдьыбыппыт, Алгыс кулуупка да сылдьыбыппыт Дьокуускайга наһаа астынан кэлбиппит. Уонна Үөһээ Бүлүү Намыгар, куорат Бүлүүгэ, Ньурбаҕа «Салют Победы» диэн туоха выставкаларга, выставкаларга сылдьыбыппыт. Дьоннор, дьон биһи дьоммут бар наһаа активнайдар, кырдьаҕаспыт диэн отой олорон хаалбаттар, онон үчүгэйдэр, тугу эттиҥ да барытын толороллор этэ. Уонна бу мин үлэлиирим сахха Алгыс кулууп чилиэттэригэр удостоверение диэн бэлэмнээммит Алгыс кулуупка чилиэннэн киирбиттэргэ барыларыгар удостоверениены туттартыыр этибит. Уонна сүүрбэ сылбытыгар буоллаҕына маннык брошюра бэчээттэтэммит чилиэннэрбитигэр барытыгар биэрбиппит. Билигин түмсүүнү Сунтаар алгысчыта, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, улуус култууратын өр сылларга салайан олорбут Уйбаан Һүөдэрэбис Баһылыйап иилээн-саҕалаан, тэрийэн, салайан сылдьар. Уйбаан Баһылыйап төһө да кыһын өттүгэр Дьокуускай куоракка көһөн олордор, чугастан да, ыраахтан да түмсүүтүн көрө-истэ, кини туһугар кыһалла сылдьар бастыҥ киһи. Алгыс эбээлэрин, эһээлэрин ким барыта күүтэр ахтар, ытыктыыр махтанар, өрүү кинилэр алгыстара арыыллыы сылдьыан баҕарар. Оннук да буолуох тустаах, диэн үтүө тылларын өрүүтүн алгыстарыгар аныыр. Халайааччыннан оттон дьэ били маҥнайгытты үлэлии сылдьар Патина Степановна Николаева халайааччы буолбута. Уус-уран халайааччыннан Маргарита Помшина Васильева диэн ол хаҕына культура. Үөрэҕин бүтэрэн манна оройуон киинигэр культураҕа үлэлии сылдьар культура үлэһитин ылбыттара. Оттон хормейстерынан Светлана Максимовна дьэ үс буолан онтон ыстаарастаннан ол хаҕын олох активнайдык үлэлии сылдьар ол Анастасия Дмитриевна Савинова ол кэнниттэн кинини халҕаан Ксения Филипповна Игнатьева олоҕу онтон тахса сыл ыстаарыстаннан үлэлээбитэ. Үрдээх тэрээһиннээх этилэр, дьон бөҕөнү тардыбыттара уонна утумнаахтык үлэлээн кинилэр ити киэҥник үлэлээбиттэрэ. Инньэ гынан дьэ ол оройуоҥҥа биллэр буолан нэһилиэктэринэн гостуруоллаан ыһыахтарга араас ити сахалыы сиэри-туому толорууга ыһыахха олох кинилэр били билиилэрэ, көрүүлэрэ, сатабыллара олох нэһилиэнньэ ортотугар үчүгэй тугу сэҥээриини ылар буолан ыһыахха олох көтүппэккэ сылдьар этилэр. Итиэннэ оройуоҥҥа ыытыллар бары тэрээһиннэргэ сылдьаллара ордук ити улахан биллиилээх дьоннор кэллэхтэринэ көрсүһүүнү, суруйааччылары кытта көрсүһүүнү, артыыстары кытта көрсүһүүлэри эҥин дьэ ыытыыга кинилэр олох ити билиҥҥэ дылы актыыбынайдык үлэлии сылдьаллар. Вот дьэ кинилэр онтон ити отучча сыл үлэлээн, 30 сыл үлэлээн кэллибит, бу 30 сыла туолла. Мин ити 25 сылын 11 сыллаахха бэлиэтээбиппит. Ол инниттэн, 2-3 сыл инниттэн Чача Михалаяччыны үлэлиибин. Ол урукку традицияны халҕаан ити бүгүн ыллыы сылдьалларын курдук аан маҥнайгы алгыс кулууп коронката ити отчук кыһырыатын ыллаан олох ити аан маҥнай саҕалыыллар. Онтон биһи ортобутугар үрдээх киэҥ талааннаах дьоннор бааллар, ырыаһыттар, тойуксуттар, мелодистар, уустар, итиэннэ иистэнньэҥнэр, оһуокайдьыттар. Онон дьэ биһиги кулууппут эмиэ бу оройуон киинигэр үрдээх иһин биһирэлби ылар. Хаһан, хантан ханнык бэлиэ киһи Сунтаарга кэлэрин, көрсүһүү, дьаһал-дьаһах буоларын ким хайа иннинэ алгыстар билэллэр истэллэр. Нэһилиэк, улуус тэрээһинэ алгыһа суох, толорута суох курдук. Ханнык баҕарар суолталаах тэрээһин кинилэр алгыстарынан, ырыаларынан-тойуктарынан, үҥкүүлэринэн-битиилэринэн арыалланара номнуо сокуоҥҥа кубулуйбута бэтэрээннэр кулууптарыгар чиэс уонна бочуот. Алгыс түмсүүгэ бу сыллар усталарыгар элбэх киһи дьылҕата ситимнэннэ, ол иһигэр ыаллар эмиэ бааллар. Бион үс сыл устата бииргэ олорон дьоһуннаах дьиэ кэргэн аатын ылбыт Дьууруй уонна Биэрэ Уйбануоптар дьиэ кэргэттэрэ алгыһы олус күндүтүк ахталлар. Дьууруй Дьөгүөрэбис оһуохайы өрө туппут Дархан этээччи, Сунтаар оһуохайын сайдыытыгар сүҥкэн суолталаах киһибит. Биһиги иккиэн кэргэмминээн бу алгыс кулуупка сылдьыбыппыт хас да сыл буолла. Хас сыл буолла диигин? 12 сылтан. 12 сылтан. Вот. Онон ото оһуохайынан мин вообще эмиэ ааһаран баран дьарыктаммытым 89 сылтан эппит киһибин. Онон ото алгыска бары көрүҥүнэн бары дьарыктанар дьоннор бааллар диэн итэтэллэр. Ол иһин оһуохайдьыттар эмиэ бааллар. Онон мин оһуохай ото алгыс кулуупка улахан уотталаах диэһиним. Онон түмүстүбүт да биһиги куруук постоянно оһуохайдыыбыт. Ону таһынан ото кэлии-барыы да буоллун, бырааһынньыктар да буоллуннар, эмиэ оһуокайдыыбыт, онон оһуокайа суох алгыс кулууп улахан хобдох буолуо этэ диэхиним биир бэйэм. Таах олор аһатаан иһиэннэр, оҕолор олох ыраах сылдьаллар, оһоҕо тохсуйар курдукпут, түүннэри-күннэри биир оҕонньор ырайан көрөр курдукпун, чэ ол иһин буоллаҕына хайда эрэ төбөбөр киирдэ да хуруйан иһэбин, чэ короче. Бу буруолуу сылдьар хоһоонум исписээлинэ бу эбээлэргэ анаммыт. Дьэ хайдах тахсар хайдах тахсар эбитэ буолла мустахха иһин элбэх эбит урут буоллаҕына билимээн быраҕаттыы сылдьарым сөһүппүттэр уопсайынан бу кэлин дьэ иһин бырахпат буола сылдьабын. Так сайылык барахсан сүөгэй үүттээх итии чэйин ахтан санаан сайылыкка бардыбыт. Хаста да сынньанан, хас хардыыбыт ахсын атахтарбыт илибирээн, алтахтаһан нэһиилэ сайылыкка кэллибит. Сүөгэй үүттээх ити чэйи сыпсырыйа олорон, наҕылыйан, наскыйан, сылаабытын таһаардыбыт, ирэ-хоро кэпсэттибит. Оҕо саастан саҕалаан олохпут араас түгэннэрин, дьээбэлэрин ахтыһан. Тэбэнэттэнэн ыллыбыт, күлсэн сыһыгырастыбыт. Ахтылҕаннаах сүөгэй үүттээх итии чэйи өссө биирдэ истибит, сэниэбитигэр сэниэ эбиллэн, күүспүтүгэр күүс киирэн, сүргэбит көтөҕүллэн Сунтаарбытыгар төнүннүбүт. Арай өйдөөбүппүт, Сунтаарбыт бу кэлбит. Эдэр дьэгиэн, чэгиэн дьон курдук сыыдамнык хаампыппытын сөхтүбүт, махтайдыбыт, үөрдүбүт-көттүбүт, Күлсүү-салсыы буолла, ырыа да ылланна. Чэ, кыргыттаар, кыһыммытын этэҥҥэ туорууһукпут дэһистибит, биир хаар эбиллэн, өссө эбии кырдьарбыт таһыбааччы умнулунна. Түмсүүгэ сылдьыбыт дьону тарбаҕынан аахтахха олус элбэхтэр. Сорох-сорохтор куоратынан, араас сиринэн көһөн, ыраахтан дьоннорун ахта саныы сылдьаллара эмиэ баар. Оннук биир түмсүү күндү киһитинэн Люция Федоровна Жиркова буолар. Мария Ивановна көрбүт. Мин оонньуурбун. Дьэ уонна ыҥыран ылла киноборго. Биһиги туохпутугар алгыска дьэ киирди. Онньаҥан алгыска оннук киирдим. Уонна ырыа ырыаһыт игин диэн буолбаппын. Просто ол туохха оонньуур игин курдук Оннук сылдьан кэлбитим. Онтон бу кэнники куоракка көһөн хааламмыт ити редко-редко манна кыстабыт. Хэп оны опсайынан бу дьоллоо Дьокуускай куоракка бу Хунтаар улууһуттан баран-баран тоһин биир хуохтаабыккыт буол алгыскытын. Маныхаттан бу алгыс түмсүү эһиэхэ, эһиэ дьиэ кэргэҥҥэ тугу биэрдэй? Ити бары билигин уже бары кырыйдыбыт. Урут кэм арыы эдэрин һыртпахпытты. Бары билигин атылыы буолан баран өссө бэйэ бэйэбитин ахтыһабыт, билсиһэбит. Оннук. Алгыска ааммастаан мин кэргэним киирэригэр бу билиҥҥи сылдьар дьоннор бары эдэр үчүгэй баҕайы этилэр. Хэбилиин бу өр буолан баран көрдөхпүнэ бары эмээхин, оҕонньор бу маннык торуоскалаах игин буолан сылдьабыт. Ол гынан баран үрдээ иллээх иллээх баҕайытык кэпсэтэбит, ахтыспыт курдук буолабыт. Сунтаардар киэн тутта кэпсэнэр, астына дуоһуйа истэр ырыа ыллыктаах ырыаһыттарбыт Екатерина Захарова, Фатина Николаева, Мария Софронова Күөрэгэй Маарыйа, Тойуктаах Маарыйа, Хэмэн Эпсиэйэп, Хэмэн Павлов курдук дойдубут ырыаһыт сулустара бары бу түмсүүттэн кынат анньыммыттара, салгыы сайдыбыттара. Күөрэгэй Маарыйа уонна Хэмэн Павлов ырыаны олохторун устатыгар аргыс оҥостубут дьон түмсүүнү ырыаннан толороллор. Мин ырыам саанньыйбыт, мунчаарбыт сүрэҕэр, мэнэҕэ ахсабат, муҥутуур эрчиминэ. Мин ырыам иэйилэ, музыка аргыстан, минньигэ сүмэлээх, мүөт салгын утахтан. Алгыс түмсүүгэ киирэн оттон биһиги олус сайынныбыт диэххэ сөп. Холобур, мин бэйэм 1986 сыллаахха киирбитим, онно 1993 сыллаахха аан маҥнайгы хоһооммун суруйбутум. Онтон отучча хоһоону суруйбутум, ырыа айбытым уонна Суугунуур хатыҥнаах Сунтаарым диэн ырыанньык кинигэ таһааттарбытым. Бу алгыс түмсүүгэ дьону кытта сылдьаммын талааным сайынна дии саныыбын. Мин бу алгыс түмсүүгэ 2 4 сыллаахха ыам ыйын 15 күнүгэр киирбитим. Ол иннигэр буоллаҕына били бастыһа кулуубугар художественно самодеятельноска кыттан ыллыр этим. Онтон мин саастыылаахтарым бары ити бу Мария Иннокентьевналаах, ити Һэрэппиин Баһылайабыстаах бары ити алгыска киирбиттэрэ. Ол алгыска киирбитим диэн оттон дьэ миэхэ олохпор саамай үөрүүлээх түгэн оттон дьэ үлэ ааспыт оттон дьэ үлэни ырыаннан ырыаны үлэннэн доҕуһуоллаан отто кэлбит киһиэхэ бу алгыһым үтүө мааны дьонноро. Бу миигин тыы туох бэтэрээнэ, сыана бэтэрээнэ кыммыттарыгар итиэннэ махтаныах эриҥнээхпин манна күүс-көмө буолбут бу оройуонум култууратын отделыгар. Онон дьэ бу алгыска киирэммин бу ыйаас тухары ыллаабыт эрэйим тиллэн бу сыана бэтэрээнэ буолбуппуттан быйылгы дьылга үс төгүл үөрүүм үрдээн турар. Барҕа барҕа холҕом маныһыта буолабын Үлэр сайдар холҕом үлэһитэ буолабын Ээйэ, оойа Алгыска бары да ырыаһыттар, бары да үҥкүүһүттэр. Киһи көрөн, истэн сөҕөр. Елизавета, Маарыйа, Агафья һыанаҕа имигэс хамсаныыннан үҥкүүлээн, эдэрдэригэр түһэн эргийдэхтэринэ, киһи эрэ манньыйар. Өссө бу кыргыттар илиҥҥи үҥкүү хотуттарынан буолаллар. Түмсүү үҥкүүһүт уолаттара Быладьыымыр Бөтүрүөп уонна Епрем Аппанаайап ханнык баҕарар кэрэчээн кыыһы, далбар хотуну эрийэ баттаан түһүлгэни вальстаан эргиттэхтэринэ, ол кэрэчээннэрэ имнэрэ тэтэрэн дьоллоно түһэллэр. Уолаттар улууска да атын да сирдэргэ вальс кэрэ эйгэтигэр биллэр хоруолларынан буолаллар. Мин алгыстарга эдэр кыттааччыбын төрдүс сылбын сылдьабын быйыл. Онно мин киирэн баран манна төрүөтүгэр кыттабын, үҥкүүтүгэр, бааннай үҥкүүлэргэ кыттабын. Онно бу бастакы паарам Елизавета Прокопьевналыын Бүлүү зонатыгар тиийэ үҥкүүлээбиппит, онно миэстэлэспиппит. Оттон манна оройуон чемпионнарабыт. Этэ онтон билигин Елизаветаны мин эдэр киһи таҕыстын диэммин Епремҥэ биэрбитим. Өссө үчүгэй үрдүк үрдэллэри дабайдыннар диэн. Бэйэм буолла Мария Титовналыын билигин үҥкүүлүүбүн. Эмиэ куһаҕаны уохтуу үҥкүүлүүбүт, холобур быыһыахтарга эҥин бары үҥкүүлээн бириис бөҕөтүн ыллыбыт, үөрэ-көтө. Онон кырдьан баран баанна үҥкүүнэн дьарыктанааһын уопсайынан киһи доруобуйата туһалаах. Мэлдьи хамсарыыга сылдьаҕын иҥин уонна иҥин дьоннор билэллэр, көрөллөр. Үчүгэйдик үҥкүүлүүр буоллаххына ону үтүктэ сатыыллар иҥин. Билигин баанна үҥкүүгэ дьоннор элбэхтик сылдьар буоллулар. Уонна үтүктэ сатыыллар, үөрэнэ сатыыллар. Биһиги быйыл даже үөрэтэлээбиппит, иҥиннээбиппит, онтубут наһаа үчүгэй. Мин алгыска киирбитим 2000 сыллаахтан. Онно уопсайынан үҥкүүгэ сылдьабын. Үс буолан үҥкүүлүүбүт биһи. Группа диэххэ дуу, аһаа оннук үҥкүүлүүбүт. Уопсайынан этиһиини эрчийэр ити восточнай үҥкүү э музыкатынан үҥкүүлүүрбүт мин наһаа сөбүлүүбүн. Уҥуоҕуҥ барыта имиллэр эҥин сымныыр үчүгэйдик сылдьаҕын. Бартыгар бары үчүгэй уопсайынан. Наһаа сөбүлүүбүн. Тэр бу кыргыттар, бу кыргыттар ол үчүгэй эмиэ дьүөгэлииллэр быһыылаах. Мин көрдөхпүнэ бардыыр үҥкүүлүүгү хайыгыт. Оксана бу дьүһүҥҥүтүгэр бодоҕутугар туттан-хаптан оҥороргутугар даҕаны көстөр үҥкүүһүккүт. Дьэ бу үҥкүү туһунан тугу этиэххитин сөбүй? Холобур, мин баальнай үҥкүүгэ сылдьыбаппын, оттон ити били сыанаҕа мээринэ буолбатар үҥкүүттэн киһи уоскуйар, үөрэҕин көтөҕүн музыкатыттан уонна оттон били имигэстик хамсыыр үҥкүү үчүгэй бу туох куһаҕаннаах ханна баҕара бардаххынан эйигин ханна эрэ көрбүппүт бу ээ бу миирнэйдэр эҥин инник диэн интириэһиргииллэр дьэ ээ ээ уонна ана плюска таххыбытым мин алгыстарга киирэммин ото хомускам үөрэнним хомуска уоскуйаҕын эмтэнэҕин уонна хааһырбыт дьоннор бу маннык түмсүүгэ сылдьаҥҥын били чуҥкуйуттаан уонна үчүгэй истэҕин киһиттэн үөрэнэн хас паара ааскар киһи киһиттэн үөрэнэҕин элбэххэ туохха баҕарар итинник мин өйдүүрүм. Мин алгыска сылдьыбытым 19 сыл буолла Василий Степановаҕыттан биэһэммин туолааппын кытта сразу ыҥыран ылбытым күүһүппүт суох диэн. Инньэ гынан ыллаабаппын, ити үҥкүүннэн дьарыктанабын диэххэ кэлин ити Ваня үҥкүү оҕонну. А так бэйэм сөбүлүүр үҥкүүм классическай үҥкүүлэри диэбит курдук. Алгыстар өссө биир дьикти дьоҕурдара биир сиргэ тэпсэҥнии турбакка, инники диэки дьүккүөрдээхтик анньан, кэми кытта бииргэ сайдаллар уонна тупсаллар. Түмсүү кыттыылаахтара бары да бэйэлэригэр биэбэйдээбит кэрэ, сэмэй дьоҕурдаах дьоннор. Холобур, Ньукулай Дьөгүөрэп уус бэрдэ, фантазия дьиктитэ, суокка-учуокка туспа дьоҕурдаах киһи. Онтон Анна Сергеева улууспут биллэр кырыымпаһыта. Сэмэй киһи тапталлаах кырыымпатыгар оонньоон кылыһаҕын таһаардаҕына, киһи эрэ иһийэн, истэн дуоһуйууну ылар. Оттон түөрт сылтан ол биир муус оҕонньор кырыыппа оҥорон бэлэхтээбитэ, онтон ыла оонньуур буолбут. Маайым Мария Ивановна Маачаҕа маамата баар, этэр улахаҥына. Бу кини наһаа үчүгэйдик оонньуур этэ. Бу кини оонньообутугар диэн ону үтүктээммин дьэ оонньуур буолбут. Биир эбит иһитинэриэххэйиҥ эрэ. Маннаттан мин алтыска 92 сыллаахха киирбитим. Владимир Степановалаах килэрбиттэрим, Ксения Филипповалаах эҥин килэр киллэрбиттэрэ. Онно киирбитим эмиэ улахан махта. Онно манныттан остуруолга сылдьабын, ыраах оҕус ити Тасинайга, Айхалга уонна Дьокуускайга сылдьыталлаабыт. Тыаларга Ноойахайга сылдьыбыт. Алгыска мен билигин ити күөмэйим ыалдьар буолан кыайан ыллаабакка сылдьабын даҕаны хуордарга онно-манна барытыгар ыллаһа сылдьабын. Ити күөмэйим кыайан аһыллыбакка сылдьар. Мария Ивановна Егорова оскуолаҕа үлэлии сылдьан, мин оскуолаҕа булҕаахтык дии олордохпуна, онно эн эбэһээт алгыска биһиэхэ киирэн сылдьаҕын диэн бирикээс курдук эппитигэр уонна ол хас сыныгар алгыстарга кэлэн киирбитим уонна онтон ыла уже 17 сылбын алгыс кулуупка уже постоянно сылдьабын. Бу кырдьа баран барды кулуупка сылдьыы улахан били сытан хаалбакка куруук көргөнөргө манна оройуоҥҥа ханнык ким ханнык хантан туох тойон кэлэрэ барыта биһигинэ уох ааспат курдук өйдүүбүн онон куруук били туоҕу оруйан иһигэр туох буола турарын барытын билэ сылдьаҕын. Онто үчүгэй уонна буоллаҕына куруук бу бэйэ тэҥ аһаастаахтарын кытта аҕа аһаастаахтаргы кытта алтыһар буоларгы куруук настроениелаах дьаан. Уонна бу туохха бу паркаҕа иһин Ону-маны оҥорон кыттыстым дии сатыыбыт. Ити стеллардыгар киэргэли Зверев 2010 сыллаахха Зверев 110 ааһан туоларыгар онно үчүгэйдик киэргэтэн үс буолан икки табаарыспын кытта Гуринова Александр Афанасьевы уонна Бордоҥтон сылдьар киһилиин үс буолан олорбуппут. Эһиилигэр буоллаҕына кини кэннигэр туоҕунан сүүрбэ сантиметр уһуннаах чуукканы быһан туохха дорожка оҥорбуппут. Онон бу пааркаҕа иһин эмиэ кыттыгастаахпын. Алгыска спортсменнар эмиэ бааллар. Түмсүү аҥардас култуурунай эрэ тэрээһиҥҥэ буолбакка, бэлиитикэҕэ, салалта үлэтигэр уонна спорка күүстээх дьоннордоох. Һэрэппин Баһылыйап үйэтин сааһын тухары дуобаттаан, саахыматтаан киһи ааҕан иппэт этиилээх. Онтон Ирина Мохова Хаха өбүгэ оонньуутугар бастыҥ кэккэ сылдьар киһи. Бу дьоннор улууска туох эмэ хаҥа үөрэх-билии биэрэр маастар-кылаастар, үөрэхтэр тэрилиннэхтэринэ баар эрэ буолбуттара, бэйэлэригэр хаҥаны арыйбыттара баар буолар. Ото мин бу алгыска киирэн бараммын ото дьэ ырыаҕа да үөрэнэ сатаатым, хомуска да үөрэнэ сатаатым уонна ото алгыстар ааттарыттан диэбит темаҕа хаамыска хабылыкка кыттабын. Бэтэрээннэргэ бэтэрээннэргэ эмиэ уонна ото дьэ хаамыскаҕа үөрэнэ сатыыбын. Арыт дуоматтаан да көрөбүн бэһэлэппин Павлович миигин арыт үөрэтэ сатыыр даҕаны дуомата оччо. Сатаан туоматтаабаппын, уопсайынан чэ хаамыска хабылык диэҥҥэ сылдьабын. Уонна ити хомуска үөрэнэ сатаатым, ити Дьокуускайтан кэлбит киһиэхэ. Уонна Маарый Уйбаанабына ансаамбылыгар сылдьабын хомуска. Онон бу ансаамбылга сылдьыбытым үчүгэй. Дьиэҕэ олорор курдук буолбата, дьиэҕэ олордоххуна били ыарыыҥ эҥин барыта көбөн таххар. Алгыстартан отто били хаамыска хабылыкка ким сылдьар Ньукулай Ньукулаевич чүөчэлэртэн буоллаҕына ити ким Анна Афанасьевна кини дуоматтыыр буолбат да дуоматтыыр уонна биһигиттэн ким баарый ансаамбылга хаамыска Харитоновна хаамыскалааччы эмиэ оннук дьэһити курдук Дуобаттаабытым 62 сыл буолла. 78 сылга дуобатта маастарга кандидаппын. Ийэбитигэр икки уолум кандидат, кыыһым кандидат. Инньэ гынан түөрт киһи биир дьиэттэн кандидат. Уонна бу туохха алгыстарга да кэлэн баран ол да инниттэн спортка былыргыттан оҕо эрдэхпиттэн дьарыктанаммын бу икки-үс устукка араас диплому бу көрдөрүүгэ аҕаламмын нэһилиэктэри кэрийэ сылдьан чөл олоххо диэҥҥэ туохха чэбдиктэр группалары сылдьаммын мэлдьи сылдьан кэпсиибин. Уонна бу ото уруккуттан активно позициялаах буоламмын хас даҕаны түмсүө баарбын. Алгыс чилиэттэрэ бэйэ-бэйэлэриттэн көҕүһэннэр, уйан умсулҕаннарын уһугуннараннар дьиҥнээхтик идэтийэн дьарыктаналлар. Кинилэр ыччаты кытта бииргэ үлэлээбит иһирэх ийэлэр ансаамбыл айар кыаҕын тэрийэллэр. Сорохторо ырыа алыбар астыммакка хоһоону кытары айаллар, өбүгэбит төрүт дьарыгын, таҥаһын, кырдьаҕас көлүөнэ сөбүлүүр ырыаларын дьоҥҥо-сэргэҕэ салайар, ыччаты угуйар, уус тылга умсугутар сыаллаах араас өрүттээх үлэни ыыталлар. Түмсүү аата дэтэринии араас бэлиэ күннэргэ, үөрүүлээх түгэннэргэ эдэрдии дьэкиэн куоластаах, ылбаҕай ырыаһыт, сахалыы тойуксут, үтүө дьону үөрдэр, сүрэҕи сылаанньытар тэрээһиннэртэн саҕалаан нэһилиэк, улуус ытык-мааны ыһыахтары кытта тэрийэллэр. Алгыстар сатаабатахтара диэн суох. Кинилэр биир сиргэ бүгэн олорбокко анал турне, гастрол тэрийэр идэлээхтэр. Араас тиэмэлээх көрсүһүүлэри олохтууллар, чөл-чэбдик олоххо иитэр-үөрэтэр тэрээһиннэрэ эмиэ олус элбэх. Онно барытыгар кулууп чилиэнэ барыта анал соругуттан үлэтиттэн тахсар. Алгыс түмсүү биһиэхэ оттон улахан туо эбит өстүүмүнү уонна туохха дьоҥҥо таххан дьону кытта кэпсэтэргэ иҥин бартыгар оту алгыспыт алгыһы хатаһа дьуоппут Онно мин бэйэм ол тоҕуһун сылтан донорбын, почетный донор России. Уонна бэйэм буолланар туохха доруобуйаҕа барбыт, үрүччэҕэ барбыт. Инньэ гынан билигин бэйэм туох икки сыл буолла атахпын тоһуппутум. Ол баран били эфирнэй арыынан дьарыктанаммын, онон үтүөрэммин дьоҥҥо ону тарҕатабын. Мин буолла бу алгыстарга сылдьыбытым 15 сыл буолла. Мин кинилэргэ элбэхтэн үөрэммитим. Сахалыы туохха холобур мин оло учууталым Екатерина Петровна Захарова буолар. Саха тылын үмэтин тугун барытын киниттэн тойугун, ырыатын, дэҥэриҥин барытын киниттэн билбитим. Кини библиотекатыттан, кини үөрэтиититтэн. Онон алгыстарбар хаамай аҕаһаастаахпар Екатерина Петровна махтанабын. Киэһэҥҥи сөрүҥҥэ кытылга киирэммин мин күндү сээгэрим кэлэрин кэтибин иннибэр киһаҥама мэнтэрэ долгуйар аттыбар күөҕирэ Күөгэйэ нусхайар. Атын оройуонтан кэлбитим. Мэ Хаҥаластан. Онно манна кэлэммин бу алгыстарга туһалаабытым диэн баҕар буолуо ырыалары ыллатарга, куоласка араарарга уонна ото концеры туруорарга эйин бары көмөлүүбүт. Онтук холобуй биир эрэ киһи дьарыктаммат, бары бэйэ-бэйэтин ыйыһан, кэрдиһэн бэйэ-бэйэтин өйөнсөн оннук үлэ-хамнас барыта баран иһэр дии. Яна Иннокентьевна биһиэхэ үөһэ дьааҥыттан эмиэ кэлэн сүрдээх бу алгыспытыгар көхтөөх кыттааччы быһыытынан буолаҕын. Уонна чэ бу Хунтаар иһиригэр бу алгыска сылдьаҥҥын тугу бэҕэр арынныҥ уонна туох диэн санаалааххыный? Ото дьэ кэлээт даҕаны бу бэйэм саастыыларбын кытта. Тэҥҥэ сылдьыһарым наһаа үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ, бары үбэннэн сылдьабыт. Бэйэбит бэлэмнэнэбит, бэйэбит таҥас тиктэбит. Ол тиктэргэ мин ити эмиэ көмөлөөхпүн таҥастарын тигэргэ тигэттээн биэрэбин уонна да көрөн-истэн туохтаһан көмөлөһөбүн. Уонтан тахха сыл ыстаарыстанан үлэлээбитим уонна Василина Степановна өлбүтүн кэнниттэн Евдокия Евдокия Павловна туох халайааччынан үлэлээбитэ аҕыйах Ол кэнниттэн Уйбаа Федорович дьэ булгуччу буолаҕын диэн таланнар кинини үлэлэппиттэрэ. Уйбаа Федорович туох баарыттан үлэтин-хамнаһын били өйдөөбөт буоллаа дии эмээхиттэр, оҕонньоттор кэннэрин инньэ гынан барытын бииргэ кэриэтэ биһиги халайсаммыт оттон үлэлэһэн кэллибит баччааҥҥа дылы. Түмсүүттэн олохторун ситимнээбит, доҕордоспут, дьүөгэлэспит дьоннору көрөн киһи уйадыйар. Холобур, икки Маарыйалар уонна Нина ханна да буоллун куруутун бииргэ сылдьаллар. Доҕордоһуу түмсүүттэн ситимнэммитин кинилэр үөрэ-көтө бу курдук кэпсииллэр. Биһи балаанан отон хаҕаланыаҕыттан мэһэйдьибитим Мачина Степановна уҥаһатта сыл үлэлээбитэ. Кини баарыгыттан үлэлиибит, сылдьабыт. Уонна бу Нина Васильевналыын уруккаттан биһиги сельпоҕа үлэлээбит, онтон ото бииргэ үлэлээбит киһим. Онтон бу Мария Харитоновнаны буоллаҕынан бу алгыска унтааҕа көһөн киирэн баран алгыска киирбитэ, онтон ылата чакын бүгүнүгэр дылы эмиэ биир тылынан сылдьабыт бары. Кэлэрбитигэр барарбытыгар бары бииргэ сылдьабыт. Эп уонна уопсанан бу дьүөгэлиилэ холобура бу алгыстан тугу ыллыгыты Мария Харитоновна Нина? Ото биһиги хата бары эйэлээх үчүгэй уонна барыны бары билэр көрөр барыга бары кыттабыт кынабыт ким ханна барар онно бассыһабыт кэсиһэбит ол бу гостуруол ким бары бииргэ сылдьабыт игин Ото туох диэбин ото биһиги ханна тыаҕа да таастахтарына ото сылдьабыт бардыгар. Алгыстар барахсаттар туох да омуна суох инники күөҥҥэ олоҕу кытта тэбис-тэҥэ хардыылаан айаннаан иһэллэр. Кинилэр ыллыктарынан саппай уопсан, айаннаан иһэллэр эбээт эдэр эмэн эрчиннээх ырыаһыт кэллэктииптэр. Көлүкэчээн, Өрөгөй, Дьээ-буо, Мозаика. Маннык дьоһун кэллэктииптэр, түмсүүлэр баар буоланнар Сунтаар култуурата уонна айылгыта куруутун үүнэ сайда турар. Дьэ бу курдук умнуллубат 30 сыллаах алгыс түмсүү Алгыһы аргыс оҥостон ыра санаата туолан иһэр. Алгыһынан айаннаан ыраах да сир чугаһаан иһэр. Көргө-нарга кыттан кырдьар диэни кыйдыыр, үөрэ-көтө сылдьан үйэтин уһатар. Алгыс кулууп!